Welcome back to my channel. As you can see on the screen here, I have plans so many lessons for you guys. So if you want to learn new expression every day or every week, please don't forget to subscribe my YouTube channel. Okay? Trong một phần này đôi tại ban khơi là screen ninh trắng cứ nhằm ban rệp trong trên merian chán để tôi nâng understanding new expression. Cho nên playlist mỗi ní cứ là mình tết trong bên chật mình tên và xin chào bóng ôn miền trong nạp rõm trong riêng từ sao ông chia riêng rõ ngày chia riêng rõ sắp đá để cho nên bóng ôn complete là cần cả subscribe nơi YouTube channel rồi bật nhầm phòng đài để khi rệp trong merian chán bóng ôn lại chán hai nhom rệp trong merian tặng anh ấy ai được dạy tha nhom thua vi anh nghi dối mình chưa làm bạn thế xem rạp bóng phổ ổn alright, so now we're gonna learn new expression. Okay, number 8, and it is about make friends. The new expression is make friends. Okay, trong đằng ta expression clearในภาษาอังกฤษដែលគេនិយមប្រើថា make friends នេះតើគេប្រើរបៀបម៉េចមានអត្ថន័យរបៀបម៉េចនៅក្នុង context បែបណាខ្លះ so now let's get started. Let's go. Alright everyone, so now let's see. Okay, make friends or make friend with. Okay, so now let's read the explanation a little bit so you will have a clear understanding about how to use this expression make friends or make friends with. Chẳng lấy dân an cái này nom tới tới đồng bày dân vô bị được biết pra rồi có attenay này make friends rồi có make friends with me. Okay, now let's go. Read. First you meet a person and then you may okay, now let's read. First you meet a person and then maybe you will make friends with him or her. Chẳng lại trong bộ phản tích tầm 4 nè chuộtជាមួយនឹងនរណាម្នាក់មនុស្សម្នាក់ឬក៏នរណាម្នាក់ចឹងណាបងប្អូន and then maybe បន្ទាប់មកប្រហែលជាអ្នកចង់បង្កើត friend ចង់បង្កើតមិត្តភាពជាមួយនឹងគាត់ឬក៏ជាមួយនឹងនាង Okay, អាចប្រុសនិងស្រីជាដើមហ្នឹងតែណាអញ្ចឹងយើងដំបូងយើងឃើញគាត់យើងបានជួបគាត់បន្ទាប់មកយើងចង់បង្កើតមិត្តភាពជាមួយនឹងគាត់អញ្ចឹងណាអញ្ចឹងអាហ្នឹងឯងគេអាពេលបន្ទាប់មកយើងចង់បង្កើតមិត្តភាពហ្នឹងឯងអាហ្នឹងឯងថា make friends ឬក៏ make friend with. To do this you ask question to get to know each other នេះ get to know នេះបងប្អូនរៀនហើយនៅទី7មានន័យថាដើម្បីស្គាល់បន្ថែមទៀតជាមួយនឹងមនុស្សទាំងអស់ហ្នឹងមនុស្សម្នាក់ហ្នឹងឬក៏ជាមួយបរិសុទ្ធម្នាក់ហ្នឹងនារីម្នាក់ហ្នឹងអញ្ចឹងដើម្បីអាចបង្កើតមិត្តភក្តិបានគឺយើង ask question យើងសួរសំណួរនេះទៅកាន់បុគ្គលហ្នឹងដើម្បី get to know មានន័យថាស្គាល់ឲ្យកាន់តែច្បាស់បន្ថែមទៀតទៅវិញទៅមកគេសួរពីយើងសួរពីគេ Okay, and if you like each other ហើយបើសិនជាយើងចូលចិត្តគ្នាមានន័យថាចោះសម្រងគ្នានិយាយទៅត្រូវគ្នាបងប្អូនតើតើការ make friends នេះតើតែមានធៀបដូចគ្នាដែរណាតើអាចបង្កើត friend បានខ្ញុំឧទាហរណ៍ថាអ្នកដែលគេចូលចិត្តអានសភៅទៅដល់ពេលទៅជែកគ្នាទៅតើតងសភៅទៅសភៅនេះខ្ញុំបានអានសភៅនេះក៏អូខ្ញុំចូលចិត្តសភៅនេះអញ្ចឹងទៅក៏ get to know បន្ទាប់ពី get to know មកគឺ make friend មកបង្កើតមិត្តភាពតែម្ដងអញ្ចឹងណាបើសិនជាអ្នកដែលគេចូលចិត្តបែបឧទាហរណ៍ថាបែបបង្ហោះម៉ូតូឬក៏ជិះម៉ូតូធំអញ្ចឹងទៅពេលដែលគេជួបគ្នាអញ្ចឹងទៅគេ make friends ជាមួយគ្នាអញ្ចឹងទៅហើយអ្នកដែលគេចូលចិត្តជិះកង់
chẳng tới về cái chụp kia này để cái chụp chỉ con đi kia đấy nè nó cái get to know each other hái cứ cái make friends cái bằng cách mất tập hiệp nè để cái chơi chất visay kia là đá boxing nắng cái chụp kia cái chơi kia get to know kia hái cái make friend kia chẳng mình nói score kia nó cứ ta mà vậy thiết được kia đấy nè đầm bầy make friends mà ok chẳng bằng phone đăng bị attenayในการ make friend นี่หายมูลให้ในการ make friend นั่นคือวิธีแบบนั้น okay now let's go to see the example together in different contexts let's go okay បងប្អូន now let's go and see the example here A said I'm not happy here I don't know anyone here I don't know anyone okay I don't know anyone I don't know anyone ខ្ញុំអត់សប្បាយចិត្តទេខ្ញុំអត់សប្បាយចិត្តទេនៅទីនេះដោយសារតែខ្ញុំអត់ស្គាល់នរណាម្នាក់អញ្ចឹងណា and B said you need to make friends okay you need to make friends you need to make friends អ្នកត្រូវតែបង្កើតមិត្តភ័ក្តិហើយអញ្ចឹងនេះ make friend នេះ okay you need to make friend អញ្ចឹងអ្នកឯងត្រូវតែបង្កើតមិត្តភាពនៅនេះហើយ when you have some friend you'll be better when you have some friend when you have some friend ដល់ពេលដែលអ្នកមានមិត្តភ័ក្តិមួយចំនួនyou'll be better you feel better okay you feel better អ្នកនឹងមានអារម្មណ៍ល្អហើយអញ្ចឹងណា I'm not happy here I don't know anyone ខ្ញុំអត់សប្បាយចិត្តនៅទីនេះទេដោយសារតែខ្ញុំអត់ស្គាល់នរណាម្នាក់ you need to make friends when you have some friends you feel better អ្នកត្រូវតែបង្កើតមិត្តភ័ក្តិ okay នៅពេលអ្នកមានមិត្តភ័ក្តិច្រើនហើយមួយចំនួនហើយ you feel better អ្នកនឹងសប្បាយចិត្ត okay now let's go to see another example okay now let me erase this one first យើងនឹងចាប់ផ្ដើមទៅមើលឧទាហរណ៍បន្ថែមទៀតឧទាហរណ៍នេះគឺបន្តពីឧទាហរណ៍មុនទេit's hard to make friends with people here it's hard to make friends with people here oh នេះបងប្អូន it's hard to make friends with people here វាពិបាកណាស់នៅក្នុងការបង្កើតមិត្តភាពជាមួយនឹងមនុស្សនៅទីនេះអូខេមិនបានលំបាកអញ្ចឹង A ហ្នឹងក៏បន្តទៀតដែរ people says they will call or visit but they don'tមនុស្សនៅទីនេះតែងតែនិយាយថាពួកគេនឹង call មកឬក៏មកសួរសុខទុក្ខអញ្ចឹងណាប៉ុន្តែពួកគេអត់មកទេពួកគាត់អត់ធ្វើអញ្ចឹងទេពួកគេអត់ធ្វើអញ្ចឹងទេអញ្ចឹង B គេ reply ថាម៉េច B I know ខ្ញុំដឹងហើយ I know but you can make friends you just need time but you can't make friends okay ខ្ញុំដឹងហើយនេះ I know but you can make friends ប៉ុន្តែអ្នកអាចបង្កើតមិត្តភ័ក្តិបានបង្កើតមិត្តភាពបាន you just needs time
អ្នកគ្រាន់តែត្រូវការពេលតែប៉ុណ្ណោះ okay thank you everyone for your patience and pay attention with me and also actively involved in my lesson and hope to see you guys in the next video and don't forget to subscribe my YouTube channel as well. Okay, so you will learn in the next video with the new expression. So hope you will grow with me. Thank you. Bye bye.